OK，咁啊，今日我哋繼續啦嚇，我哋慢慢嚟step by step 啊，OK，好似 baby step。咁啊，上一次咧，我哋已經解釋咗啦嚇，咁啊大概個 idea 係點樣將呢個 network 咧，由呢個 data center 咧，我哋第一個分站就喺度啦，黃大仙啦，OK。咁啊，首先咧，我哋有兩個 server 啦，喺呢度啦嚇。咁啊，上一次嗰個第一個我哋 turn on 呢個 switch 啊，呢個 power on 呢個 switch。咁我哋嗰個 command 咧，上一次有冇重複？你睇多啲啦，寫低嗰個 command 喺筆記簿咁樣，咁或者係重複睇咁樣，要記住嗰個 command。咁啊，第一個 step 咧，我哋將佢嗰個名咧，host name 咧，我哋叫做 host name 啊。就 host name 咧，我哋 change 咗由嗰個 default 咧個 router 咧 change 到 Hong Kong MTL DC，先 DC 就係 data center 啦。咁啊，呢個 switch one，OK，嗱，我哋繼續啦。究竟呢個 switch 咧，Cisco switch 咧係乜嘢咧？啊，即係嗰啲 port 啊，即係嗰啲大，即係我上一次嗰啲圖片咧已經俾你見過啦。咁係個大型嘅呢個，即係唔係好似屋企嗰啲普通嗰啲五個 port 啊，嗰啲係 unmanagement 啊，即係冇多嗰啲 feature 啊或者 function 啊，即係管唔到，即係 management 啊，即係 OK，即係嗰個 traffic 啊，還是係將佢分開嗰個 group 啊咁樣，so far so on something like that。咁啊，我哋咧開始啦吓，咁啊，譬如假設我哋啱啱響呢度啦，我哋咁用呢個 show 呢個 command 啊，show command 咧，我哋叫做 interface 呢個 show interface brief 啦，即係先 show interface 嗱，put 個 question mark 響呢度啦，好多呢個 interface 好似 OK。咁啊，OK，如果假設淨係 type 呢個 show interface 咧，咁啊響呢度咧就 hit enter。咁啊話俾你聽，你睇嗰個 port zero 啦，好多啊，嗱，嗰個 status 係 down and down 啦，即係好多呢度咧冚唪唥咧呢個咧 information 咧嗰啲 traffic 或者嗰啲 counter 咧就係即係呢個 port 啦，OK，即係個電腦咧，即係或者係 network device 咧 connect 嗰個用 RJ45 cable 啊，即係 connect 到嗰個 switch 咁樣。咁啊，你睇好多啊，即係咧，假設呢個 switch 咧係 come with 15 port，OK，有15個 port 喺呢度，呢個冚唪唥嘅 port 喺呢度啦，即係每一個 port 嗰個 status 啊，即係嗰啲或者 health check 啦，見到呢個嗰個 package 啊，或者係有冇 error 啊，還是嗰個cable 有冇問題啊，冚唪唥喺呢度咧，即係佢有一個 counter。即係會話俾你聽嗰個port 嗰個health check 嘅嗰個 status 啊，即係好唔好啊，同埋嗰啲transfer 啊、receive 啊咁樣，同埋佢嘅個 MAC address 啊咁樣好，即係好多 function OK。嗱，我哋就 quit 咗佢呢個先啦，用嗰個 Q。OK，咁啊嗱，假設咧，我哋由另外一個 command 就叫做 show interface 咁樣 brief。OK，呢個 command show IP interface brief，IP 就係睇有冇 assignment 啦，喺 IP 嗰度。OK，呢個比較簡單，比較另外一個 command 就 hit enter 啦，你睇 show IP interface brief，一撳呢個 command 咧，你睇呢度啊，即係一個 summary。OK，即係一個 table 咁樣一個 summary 呢個咩？究竟每一個 port 咧有冇 IP address 啦？你睇咁佢嘅 status 啊 up 還是 down 啦？即係咁樣好即係俾你嘅，或者每一個 port。OK，咁啊仲有一個 command 即係話 show 呢個 VLAN 響呢度咧，iOS 咧就係 VLAN switch 啊。但係真正嗰個係 Cisco Switch 咧，唔係個 command 另外一個 command 唔同嘅，係 show VLAN brief，OK 嗰啲。咁啊，假設呢個係 command 啦，即係假設想知道
究竟呢個 switch 啊，有即呢個含量嘅 default，呢個上一次係咪我哋做我哋有做過啊？呢個 VLAN 好似我哋做過啊，係啊。你重複翻嗰個 video 啦，上一次咧我哋已經 assign 咗，我就分咗呢個 group 啦，係睇，我就可以見到啦呢個 VLAN 10咧係屬於 price server，OK，price server 喺呢度，and then 20咧，即係呢個 third article 咧，係 email server。咁我哋上一次咧將呢個 F1/14咧，將呢個 default 咧 move it to 即係話呢個咧，而家呢個 port 係屬於 VLAN 20，即係同埋 email server，OK，即係嗰個 label 啊，VLAN name 咁 label，即係話我哋呢個 link 啊，呢個 connection 啊，OK，喺個 VLAN 20，同埋佢呢個係屬於係 email server 嗰個 group 啊，OK，即係 group 咁樣啊。即係我哋分組啦，咁樣 A、B 組啊，或者呢個，咁我哋用 name 係 email 啊，OK，beautiful，OK，咁我哋上一次睇呢個啦，OK，咁我哋有咗呢個 F1/1啦，咁我哋有冇 IP address？好似我哋未有 IP address 啊，因為我哋要 assign 佢呢個係個 IP address 嘛，咁究竟我哋個 IP address 咧，我哋想喺呢度 create。呢個係我哋 layer 2或者呢個 layer 3，OK，咁我哋試下向呢度log on，turn on this，即係呢個 routing 即係呢個比較 high level 啲，咁咪個 logical，OK，logical 佢知道同埋咧等先，首先我哋呢度我哋翻轉頭呢度先睇呢個 price server 呢個 price server。咁呢個 price server 有冇嗰個 email 有冇 assign 咗 IP address 先？OK，我哋當呢個 router 係，當呢個 router 係呢個 price server，OK，咁佢係 F0/1 connect to here，OK，就首先咧一樣啦，我哋啱啱呢個將呢個 router 咧 turn on 咧，即係我哋當呢個係一個 server，OK，咁首先我哋將佢呢個去呢個 config t 啦，記唔記得啊？config t。即係個我哋上一個 terminal 個 configuration，即係入咗呢個，我哋有 programming 啊，即係我哋一定要喺呢個 config t，OK，又轉咗，你睇呢個括號咁樣轉咗一個 config。咁首先咧，我哋將佢呢個 F0/1啦，通常咧嗱，我哋 exit out 先。嗱，我哋 show 呢個 run interface F0/0咧，而家係冇呢個佢嘅 configuration 啦，即係入邊嗰個 configuration，OK，即係嗰個 file 啦，即係嗰個 configuration 啦，即係而家咧係 no IP shutdown，意思係乜都冇嘛。咁我哋而家 programming 我哋 coding 我哋要話俾佢聽呢個 interface 咧，我哋要 assign 嗰個 IP address，個 IP address 係 10.100.1.50，OK。我去翻呢個 config t 啦，config t，今日我哋就 interface 啦，呢個 interface F，我哋可以 shortcut 啦，呢個 shortcut 我哋可以 F0咁樣 /0，即係意思即係一樣呢個 F，呢個含量全寫，咁我哋可以費事打咁長咧，我哋可以 shortcut 咁樣 F0/0，咁我哋 hit enter 啦，hit enter 咁樣。咁首先咧，佢話一個 duplex，咩叫 duplex？咩叫 speed？OK，咁譬如假設咧，我哋 speed 呢個咧，即係100 megabit 啦，即係100，即係我哋暫時用100啦，manual 啦，我哋唔好用 auto。OK，我哋唔好用 auto。OK，即係 auto 咧係 negotiate，即係 negotiate with this port，即係如果你 auto 咧，跟住佢又會 automatic 咧呢個 router 咧。佢會同呢個 switch 咧，佢嘅 default 有時咧嗰啲 Cisco switch 咧 old model 咧，即係舊式嗰啲咧，佢有10 megabit 啦，咁有100啦，而家係有1 gig 1 gig 嘅 link 咁樣，即係佢 automatic 咁樣 negotiate 咧，negotiate 會得到佢嗰個 speed 即係速度OK。咁我哋呢度咧，暫時咧，我哋係 manual 嘅，我哋 hard coding，OK，我哋就話俾佢聽，
唔理啦，總之我要呢個 port 係100 speed 100，咁樣我哋 hit enter。嗱，跟住呢個 duplex 係咩意思咧？呢個 duplex 咧喺 networking 咧，你記唔記得好似嗰啲walkie-walkie 咧，嗰啲 talking 咧 communication 咧，嗰啲 walkie-walkie 即係兩個人咁樣啊？對話即係對話機咁樣用嗰啲 walkie-walkie 咧嗱，如果嗰個 half duplex 啊，half 即係一半啊，half duplex 嘅意思即係話由 A 咧同 B 講嘢咧唔可以同時講嘢，係咪？如果同時講嘢咧，佢會個 collision，即係會撞啊，即係聽兩個都聽唔到，即係話假設係 hello，咁啊對方又 hello，即係佢唔等你啊，兩個 hello hello 咧。咁啊，如果係 half duplex 咧，佢會撞啊，所以個 package 咧會 loss，即係即係變咗對方都聽唔到乜嘢咁樣即係話要話俾對方聽咧，嘿，我哋係一半，即係 half duplex 咧，你聽我講完先啦，跟住你再講咁樣嘅意思，即係唔可以話同時兩個人講嘢，嗰個叫做 half duplex，要記住啊。咁呢個 full duplex 咧咩意思咧？就 full duplex 咧就話我哋將嗰個咧改變咗，即係 upgrade 咗啦。嗰個對話機咧咁樣變咗兩個人咧可以咧，不如好似有些人哋中意嗌交啊，或者乜嘢咁樣，我兩個人都可以搶住嚟咁樣答咁樣，兩個人可以同時傾偈咧。我哋變咗佢係 duplex full 一樣啦。我哋向呢度咧。係 networking 咧，我哋通常咧，我哋中意呢個 full duplex，因為如果有 half duplex 咧，比較麻煩啲有時咧，佢唔知道喺呢個 network 向邊度因為佢呢個送呢個 picture 或者送呢個 data，咁佢又送翻呢度咧，咁變咗咧，佢又 back 個 package 咧，我哋 package 即係 network traffic 嘅，我哋 package 咧係佢有 drop 明唔明啊？明唔明呢個 duplex？Yeah，所明。以所以你假設咧，如果你唔明咧，你嗰個 concept 咧轉咗係好似對話，即係對話機咁樣啊，即係兩個人講嘢咁樣啊。OK，如果一半咧 half duplex 咧唔可以同時講嘢，如果 full duplex 咧就可以同時講嘢，就咁樣嘅意思。OK，我哋 hit enter 啦，喺呢度。OK，我哋已經 assign 咗 speed 100啦。duplex is 但係 full。嗯但係如果 half duplex 嘅話，咁嗯哼。兩個同時 send 咗佢，咁 half duplex 係唔可以兩個同時 send 啊嘛。咁但係如果佢同時 send 嘅話，咁最後佢哋結果會點？即係各自彈翻去。唔係，如果個俾佢假設咧，佢因為佢唔知道佢對方幾時講嘢嘛，佢一講嘢，咁佢又係講嘢，咁變咗個 traffic 咧，好似咁樣啊，去到呢度啊，咁佢呢個又開住向呢度啊，咁兩個咪相撞咯，一相撞咧，咁嗰個唔知嗰個 package 就 lost 咯，即係跌咗啦，即係喺 networking 係 drop 咗，咁變咗對方都收唔到，聽聽即係得明嘛？即係直接成個係消失咗咁樣嘅。係啦係啦係啦，哦好，OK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 。，OK。就係咁樣嘅意思啦，OK，so 呢個就係咁樣嘅意思，OK，咁OK，我哋有 speed 咗100啦，好 duplex，咁我哋要 assign 個 IP address 啦，咁我哋用 IP command 啦，IP address 咁樣啦，咁呢個我哋 IP address 咧，首先咧我哋要用呢個啦，10.100.1.50啦，嗱呢個佢個 IP address 啦，呢個 server。咁我哋一定要 follow by 呢個 subnet mask 呢個因為呢個 subnet mask 係一個 broadcast，佢係一個如果中文解釋咗好似廣播咁樣，因為佢係用呢個 broadcast 咧，佢係 send hello 嘅，OK，因為呢個好緊要嘅呢個 subnet mask，所以你嘅 computer 甚至你嘅而家你 check 你嘅電話咧，你去 wireless network setting 咧。你都會見到有 255 255咁樣，呢個就 broadcast 一定要噶，OK？就咁我哋打呢個255，佢係255.0，即係意思即係話佢係一個記唔記得啊？/24最多係254，我哋可以計啊嘛，即係2乘2乘2乘2咁樣啊，OK？咁因為你知道啦，IP4 我哋有32個 bit 啊嘛，咁我哋而家用晒。即係我哋用晒呢個3個 bit 呢個
324，所以24，即係我哋可以 support 254，OK，咁 minus two OK，所以呢個你暫時咧唔好理呢個先，總之你一定咧，你 IP address 咧一定要跟住呢個，OK，電腦係一樣嘅，所以呢個好緊要呢個，OK。咁啊，IP address 啦，10.100就1.50咧，咁佢係屬於呢個 broadcast 㗎，OK。咁啊，你 hit enter 響呢度，hit 咗 enter 之後咧，佢話因為呢個 default 咧佢係 shut down 嘛，OK。咁啊，你要 turn on，即係你要 turn on no shut down，即係我哋將佢呢個 port 咧係 bring up the port，OK，即係 no shut down，意思咁樣 hit no shut down，hit enter，好啦。咁啊，OK，嗱，今日我哋有呢個啦，你知automatic telling you，佢寫 the port 0 is up，OK，呢個我哋未改名喎，呢個你睇呢個淨係 router A，OK，我哋要順便改埋佢啦，我哋要記唔記得啊？我哋將佢 host name，我哋要 rename it，OK，host name，我哋呢個係屬於MTR 咁樣。咁啊，呢個係咩 price server，OK，hit enter，you see，咁我哋有個 change from router A，我哋個 host name change it to enterprise 呢個MTR price server，OK，嗱，我哋有呢個啦，OK，咁我哋 exit out 呢度，OK，咁我哋有再 show run interface，我哋頭先啱我哋想見再睇呢個佢嘅本來係咁樣噶嘛，OK，但係我哋再 show 個 run 個 interface，run 係 running config 啊，OK，即係 current running config running on this router，咁我哋 hit enter 啦，嗱而家已經嗱啱你頭先個 programming 啊，你知呢個 programming，OK，here，OK，咁啊一樣啦，呢個 command show IP interface brief，OK。咁樣一樣係 hit enter，咁會話俾你聽，你睇佢呢個 F0/0，而且呢個 IP address，即係呢個 port 啊，呢個 port 有 IP address，即係呢個咧意思就係如果係 computer 咧係個 network，你可以當呢個係 network，OK，嗰個 network，咁啊佢個 port 0，咁啊 IP address is up and up，you see is up and up，OK。咁啊呢個啦，咁啊你睇呢度啊，OK，it's up and up，right？you see，OK，beautiful。咁啊，我哋就將佢 save 咗佢先啦，就係我哋 save 咗嗰個 configuration。如果你唔 save 咧，下一次呢個 router turn on、turn off、turn off、turn on 咧，power on、power off 咧，咁啊下一次再 boot 嗰陣時咧，今日如果你冇 save 咧，咁啊呢個啱你頭先打呢個 programming 咧 coding 咧，咁啊 lost 咗啦，咁你又要重複再打咯，所以最緊要知道叫做 write command，OK，即係 write 即係 save 嘅先，save the configuration file。OK，咁我哋翻轉頭咧，向呢度咧，我哋順便嗱，我哋呢個好緊要㗎，OK，我哋順便做埋呢個啦。咁啊呢個咧嗱wait，before I show it to you，嗱呢個咧layer two switch 應該數 powerful 咧，係呢個佢係屬於 layer two 啊。即係因為你知道下一次叔叔會解釋俾你聽咩叫做 OSI model，因為 networking 咧係離唔開呢個 OSI model 佢又有 seven layer，OK，下一次會再解釋嗰個我哋而家 focus on 向呢度先啦。咁啊呢個 show interface 咧，呢個 show interface 呢個 F0/0咧。呢度OK，嗱show 呢個 interface 0 嗱，佢呢個咧每一個 network card 咧，你知道啦，佢有個 MAC address 嗱，呢個係 MAC address，你see，嗱呢個 Cisco switch 咧，當呢個 cable 連接 plug into 呢個 port 1/15咧。
佢就會呢個 Mac table 咧，佢有一個 Mac table，佢會 record 即係記錄佢要呢個 Mac table 啦，因為喺個 switch 呢度咧，佢係一個 transfer 嗰個佢係用個 Mac address 啊 ，OK，我哋去翻呢個 switch 喺度啦，嗱，響呢度，我哋可以 show 呢個又係嗰個 command 嗱 show interface 啦。show Mac table 先，Mac 你就 hit enter 嚟，要 hit enter 咧，你睇 show Mac address table，OK，嗱呢個 table 咧，你睇呢個咧 F015，OK F1/15，即係呢個 port 啊，佢而家係有呢個 network device connect 啦，即係連接咗呢個 network device 先，一連接呢度咧，佢呢度咧有個 Mac address 啦。即係儲存temporary storage on this table。所以咧，經過 switch 同 switch 咧係即係假設呢個向呢度咧，佢通常揾 IP 先，揾 IP 之後咧，佢會 transfer IP 到嗰個 MAC address。咁去翻問翻個 MAC address 向邊度咧？嗱，佢就問呢個 switch 嘿，呢個 IP 咧，佢嘅 MAC address 係呢個，究竟佢係屬於咩 port？我點樣即係 transfer or communication with another network device？嗱，呢個就係用呢個 MAC address 啦。OK，嗱，你睇呢個 C2023啦，我哋去翻呢度啦，我哋去翻呢度嗱，我哋 copy 呢個啦，嗱，呢個 MAC address，你先 copy 呢度我哋睇係咪一樣啊？你睇 C2031perfect 嘅先，所以咧呢個 switch 咧喺呢個 port level 咧，佢就知道啦。佢呢個 network device connect to this port 係佢 MAC address 係呢個啦，你先係呢個啦。OK，因為 MAC address 好緊要嘅。OK，咁你睇或者咧，我哋呢個係 Cisco Switch 咧，佢係 automatic discovery 嘅。OK，佢有一個 show CDB neighbor 呢度呢個又係記得呢個 command 啊。show CDB neighbor 咧，即係話如果我想打呢個 command，我就想知道究竟有乜嘢 network device，即係有咩computer 又好 ，printer 又好，或者係scanner 又好，總之係用 RJ45 cable connect 到呢個 switch 入邊咧。咁我想 discovery，即係話我想揾究竟有咩嘢 network device connect to me，OK，假設我係個 switch，我想知道究竟有乜嘢呢個 network device connect to me 咧？咁你就 show CDB neighbor hit enter 咧，你睇會話俾你聽。OK，嗱，個 device ID，我原來有呢個 server，你睇呢個 server 佢嘅 local face，唔係 local face local 呢個 port interface 咧係 F1/15，跟住咧 hold down 咁就佢對方個 port 呢個對方個 port 係 F0/0，你睇幾 perfect 先？所以咧，當一個troubleshooting 當一個問題嗰陣時，譬如有時人打電話俾 help desk 或者俾 desktop 啦，或者俾 network 人士啦，咁樣喺公司呢度佢假設一個電話咁樣，Brian，點解嗰個我 ping 唔到個 server 啊？咁你要首先你入到 OK，你要知道嗰個 server connect 到邊度嗰個 switch。要假設你 log in 或者 log on 到呢個 switch 咧，你要假設你係 switch 嘛，你唔知道係 server，所以首先你就揾對方，嗰個 server 有冇 IP address 還是 MAC address 最好係 MAC address 你可唔可以俾我個 MAC address 咁你有 MAC address 之後咧咁首先咧，你可以用呢個 command 咧 show CDB neighbor 咧，究竟即係有咩 device？你直情呢個話俾呢個 device，呢個一種嘅 command，OK？或者咧，你可以 show 呢度show 有呢個 show MAC address 咁樣OK，show MAC address，你俾個 question mark 喺呢度有嗱，show MAC address 咧 follow what command？
OK，咁我要 looking for address 嘛，即係個 MAC address ，OK，即係 MAC address。嗱，你可以向呢度去，不如假設對方咧俾呢個 MAC address 啦，你將 highlight 啦，即係假設啦因為你好 networking 好大啊嘛你唔知道究竟呢度假設呢個 switch 係有48 port 啊，或者有 multiple switch 啊，即係有好多 switch uplink 咧，究竟你唔知道個 server connect 到邊個 switch 咧所以你要揾出嚟，最好對方即係假設你唔知道嘅話，咁你哋可以 request 即係話對方，係你可唔可以俾個 MAC address 我啊？咁我查下喺個 switch 嗰度究竟佢係 connect 到邊個 switch 所以你就可以咁樣嚟睇，我 show MAC address 佢嘅呢個 MAC address 要 hit enter。哦，perfect，哦，OK。當我知道有 MAC address 之後，我即刻就得到嗰個 result 即係得到個結果幾快嘅。OK，原來呢個 MAC address 係 connect 到呢個 port 15，即係 port 15，呢個跟住我 show run，呢個你繼續呢個 troubleshooting 咧 F1/15咧，你睇，打錯 show run。show run interface 咁樣 FA/1/15你睇OK 冇 configuration 係咪呢個先仲未有 configuration OK 即係冇呢個咁show 呢個跟住你又再揾咧show William switch 我哋再15未喎呢邊係 default one OK，我哋未 assign 喎，你睇呢度鬼唔知啦人哋點解拼唔到你睇呢個咧解決我哋學到呢個 troubleshooting 啦，即係揾嗰個問題啦假設人哋話我想拼呢個，點解呢個 price server 咧我哋拼唔到咧？你而家係 network engineer，你而家即係 inspection，OK，即係 troubleshooting 咁樣，要 analyst，即係話點解佢拼唔到咧？原來你發覺到，OK，首先你去翻呢度。你去翻呢個你頭先呢個switch 度啊，前邊嗰個你開始對方俾咗個 MAC address 你原來呢個 F1/15，OK，我知道啦。你可以去翻呢度假設去翻呢個 make sure show IP interface brief，你用呢個 command show interface brief 即係想知道呢個 port/15咧係咪 up 最緊要呢個最緊要個 status is up，佢有 up 咯即係意思就話佢講得到呢度咧，呢個 port 係 up 唔係 shut down 應該係 is very good 點解拼唔到咧？點解人哋再 reach 唔到咧？假設呢個假設呢個 show 俾個 sample 你俾你 quick sample let me see 看。俾你 quick sample，我哋用呢個 router 先啦。我哋翻嚟呢度先呢個 very good demo 俾你我哋點樣 troubleshooting 假設我哋去翻呢個 routing 先，我哋 come back here，I show you how is troubleshooting，include the troubleshooting，OK，我哋去翻呢個 router 先啦，呢個 router 先，呢個 router 咧，OK。因為佢呢個 carry 呢個 carry 2個或者3個、4個、5個，係咪先？咁佢呢個咧，因為呢個 switch 咧，我哋而家暫時當佢係 layer 2，佢唔係 layer 3。OK，咩意思？即係話，所以我哋想嗰個機會即係 computer 嗰個機會咧，佢唔可以 assign 向呢度我哋要 assign 向呢度，所以咧。我哋我哋要將呢個 link 咧，呢個 link 係叫乜嘢咧？我哋俾個名佢啦，叫做trunk port，OK，呢個係 trunk port。今日呢個咧，我哋再擺個呢個 access port，OK，access port，OK，呢度呢個 access 即係呢個 link 係 access port，呢個係 trunk port，咩意思咧？OK，我哋去翻呢度先，你睇嗱。呢度咧
我哋開翻呢個 switch 先啦，OK 啊，呢個 switch 咧，你睇呢個如果係 F 呢個係 F1/1啦，F1/1，OK，F1/1 嗱。config 我哋 show 呢個 F1/1，我哋 show 呢個 VLAN switch again 啦，我哋要揾呢個 F1/1，究竟 F1/1 佢而家一樣啊？嗱，佢屬於個 default one 啦，F1/1，我哋要將佢變咗呢個 port 啊，我哋有 VLAN 10啦，VLAN 20咧，究竟我哋要邊個 assign 佢係咪屬於 VLAN 10咧？或者屬於 VLAN 20咧，因為呢個 link 咧將來咧，呢個 link 咧，將來咧會 carry 就話 multiple VLAN，OK，即係話 allow 即係乜嘢 traffic 經過呢個 link 啊，所以咧我哋想包括呢個10同埋20嘛，如果呢個 link 咧我淨係 assign VLAN 10咧，咁啊 VLAN 20就 cross 唔到咯。因為咧呢個叫做 access port 啦，access port 係 dedicated static assign，OK，因為如果我將呢個 link 咧 assign 係 access port 咧，咁啊呢個 server 咧就去唔到呢度啦，因為佢呢個 link 就嘿，你唔係屬於我個 group 啊，OK，你就唔可以經過我呢度啦，所以咧我哋又將呢個咧變咗個 trunk port。trunk port 係咩意思咧？trunk port 就係一個 carry multiple VLAN，即係我哋好似當如果係 human 嘅話咧，我哋當佢呢個係隧道，OK？呢個隧道咧，我哋可以睇呢個隧道咧，你可以將佢如果規劃好啲咧，個隧道咧，佢要分開，呢個係私家車，嗰個 bus 還是嗰個大型嘅 truck 咁樣分開將個隧道分開，即係話呢個隧道咧可以 allow。即係有車啦，又有巴士啦，乜都得嘅就咁樣嘅意思。如果唔係呢個 trunk port 咧，即係呢個隧道咧，淨係可以私家車 only，OK？或者咧，如果有兩個隧道咧，即係打個比方啦，如果有兩個隧道咁樣咧，呢個隧道淨係，因為佢如果運輸署咧，佢想分開嗰個好啲咧，呢個隧道淨係俾私家車，嗰個車淨係俾嗰個巴士乜都好啦即係所以咧，佢就加咗個 link 喺度，叫做 access port。呢個 access port 淨係俾嗰個 car only。OK，但係如果一個 one link 呢度，或者我哋冇 budget 啦，冇錢啦或者政府咁樣，下次再有 budget 嗰陣時再做到，再見到一個 link 咁樣呢個隧道啦淨係俾個私家車商分開佢比較好啲唔使塞車，唔使乜嘢咁樣。但而家冇辦法啦，我哋而家暫時得一個 link 喺嗰度，所以咧呢個 trunk port 咧，我哋要 carry multiple VLAN。OK，就 allow it。所以咧，假設咧，我哋 show 呢個咧 show interface 啦，呢個 show interface 呢個 F1/1啦，我哋呢度首先我哋 by default 咧係即係跟嚟嗰個default 嗰個 configuration 咧，當你 show interface 呢個咧，你睇呢度個 default 係乜嘢？係先有冇啊？呢度我哋睇下先，佢係 default 係乜嘢？你睇呢度。有冇佢冇呢個咁樣揾唔到，咁我哋用呢個啦，用 show interface 一樣F1/1，跟住咧呢度好多 command follow up 先，究竟 after 呢個 command 咧，我哋用乜嘢咧？我哋用呢個 switch port 啦，即係我哋又想知道究竟呢個 switch port 呢個 information 先 show interface switch port information hit enter 咧。我哋就知道，你睇呢個 static dedicate，OK，access port，你先，即係話呢個 port 咧全部跟嚟嘅Cisco Suite 咧，通常都係 access port，你先，有啲咧係 dynamic 嘅，佢 automatic，即係話佢 automatic 呢個 dynamic 咧，我會解釋 later，OK，咁啊，暫時咧，而家咧，我用呢個 command 咧。即係 show 呢個 port 呢個 command 咧，我就知道 default 跟嚟咧，原來呢個係access port，OK，咁啊 access port 咧，我哋要知道啦嘛，我哋要將呢個
變成呢個 trunk port，我哋要 carry multiple traffic 啊，我哋要 multiple traffic，OK，所以咧，我哋將佢點樣改咧？我哋佢叫做 config here again 啦，跟住我哋就有呢個入去呢個 port 呢個 information 啦，叫做 FA1/1啦 ，in here，係先。咁我哋知道用 switch port 咪梗係呢度一樣用 switch port mix send 係咪咧 switch port command？究竟 switch port mix send 咧，我哋有 question mark 咧，你唔知道咧就撥到個 question mark 啦。究竟我哋要 access 啦、mode 啦、priority 啦，又有個 trunk port 咯，你先喺度。咁又有 mode 喎 ，OK，咁我哋頭先梗係要呢個 mode 㗎 ，OK，我哋就 show switch port mode，嗱我哋 question mark 啦，究竟我哋要試你要記得啊，即 Cisco switch 咧嗰個 port 咧 assignment 咧個 port 嘅 assignment 咧係得兩種啫，一個 access，一個 trunk port。咁我而家咧要話俾你聽，呢個 port 係屬於個 trunk port，OK，所以我要改啦 ，from access port change it to trunk port，OK，switch port mode trunk。嗱，so far so good in here，究竟 trunk port 同埋 access port 知唔知道？頭先解釋得明唔明？明。好簡單啊嘛，即係 access port 就淨係即係如果係 human 嘅話，得私家車可以去。OK，今日你嗰啲巴士又，比如話假設呢個係巴士咁樣，我要過呢個隧道，但係呢個隧道係禁止因為佢呢個係屬於即係私家車，唔可以巴士，咁啊死啦，係咪先？所以你將呢個隧道咧改咗呢個 trunk port 啦，即係大家可以分咁樣或者 carry networking 用通常嘅慣字就 carry 就 multiple traffic，OK，所以你睇佢有 access port，你睇 become trunk port 啦，you see become the trunk port 啦，OK，所以咧呢個 switch 就 become trunk port 啦，呢個 mode，跟住咧我哋又繼續switch port，我哋要OK，我哋要話俾你聽呢個 trunk port 啦，我哋用乜嘢 escalation，OK，有好多種啦，你睇，我哋要用呢個啦，OK，1Q 我哋因為佢話俾你聽，睇我哋用呢個 OK，通常咧佢 ISL 同埋呢個咧會解釋 later，OK。總之你就記住呢個啦，呢個 standard industrial。通常而家呢個一個 Cisco switch 咧 connect different 嗰個manufacturer 即係D-Link 又好Netgear 又 port 又好即係其他公司咧，因為如果想 uplink 咧連接到呢個 Cisco switch 咧，兩個唔一樣嘅公司咧，通常佢哋嗰個 trunk port 咧用呢個 DOT1Q，你就暫時咁樣記住先，唔使話咁深入㗎。OK，咁switch port trunk escalation DOT1Q，要 hit enter。OK，咁順便啦喺度啦，咁又係順便呢個俾100啦，咁duplex 啦呢個 duplex full 啦，no shutdown 啦 ，bring up 啦 ，no shutdown。OK，咁去翻之後呢個咁show run interface 你睇呢度interface F1/1 OK，而家佢有 access port change 到 trunk port 啦，show interface 你先，跟住interface F 一樣啦，F1/1，跟住 follow by switch port，OK，咁樣你先，頭先記唔記得啊？之前上邊嗰度係冇係 access port 啊嘛，而家咧我哋 hard coding 之後咧，我哋將呢個 port 咧變咗係個 trunk port 啦，你知 become trunk port，very good，OK，咁show interface 呢個